Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады минӕвӕрттимӕ сбӕрӕг кодта горӕты уынгты сыгъдӕгдзинады уавӕр. Куыстуат спецэкосервисы куыстӕй разыйӕ баззад. Райсомы аст сахатмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕн сӕ фылдӕр ӕфснайд ӕрцыдысты, бырон раластой. Фӕрниаты Тамерлан куыстуаты разамонӕгӕн бабар кодта, цӕмӕй сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ архайой. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр ӕй базыдта, сӕумӕрайсом горӕты уынгтӕ чи ӕмӕ куыд ӕфснайы, уый. Сӕумӕрайсом Дзӕуджыхъӕуы афтид уынгты фенӕн ис ӕрмӕст сӕрмагонд техникӕ. Цалдӕр сахатмӕ хӕдтулгӕйы гуыффӕ хъӕбӕр хауӕццӕгтӕй байдзаг вӕййы. Уый 14 кубометры, сӕ уӕз та цыппар тоннӕйы. Цалынмӕ иу къорд гуыффӕ фӕдзаг кӕны, уӕдмӕ иннӕ фӕсыгъдӕг кӕны фӕндаджы былтӕ, къахвӕндӕгтӕ ӕмӕ фӕзтӕ. На часах половина шестого, но, как я Ныртӕккӕ у райсом ӕхсӕз сахаты, фӕлӕ спецэкосервисы кусджытӕ цыппар сахатӕй нырмӕ фыдӕбон кӕнынц. Автобус сӕ ӕрбаласы. Адих вӕййынц къордгай, иу район бафснайынц боны 12 сахатмӕ, къорды фӕндзай адӕймаджы афтӕмӕй. Спецэкосервисы кусӕг иунӕгӕй ӕнӕ машинӕйы ӕххуысӕй иу уадздзаг бафснайы, йӕ дӕргъ цалдӕр километры. Зӕгъӕм, хӕххон-металлургон техникумӕй Уӕлахизы фӕзы онг. В 4 утра вставать не каждый проснется. Цыппар сахатыл сыст, уый алкӕй бон нӕу. Мах ахуыр стӕм, уайтагъд фӕгӕпп кӕнӕм. Дӕс азмӕ цыма хъуамӕ афтӕ уа, уыйау сӕумӕрайсом сыстӕм, цӕмӕй цӕрджытӕ сыгъдӕг горӕтмӕ рахизой. Чи нӕ нӕ фембары, ахӕмтӕ дӕр разыны, зӕгъӕм, таксийы кусджытӕ. Уыдон сӕ фӕстӕ бырон ныууадзынц. Рахъӕлӕба вӕййӕм семӕ, фӕлӕ ницы кӕны. Ахсджиагдӕр у, сывӕллӕттӕ ӕфснайд уынгтыл кӕй уайынц, уый. Ацы кадрты Италийы уынгтӕ 2012 азы. Бӕстӕйы быроны тыххӕй змӕстытӕ. Ахӕм уавӕр гӕнӕн уыд ӕмӕ нӕ республикӕйы дӕр рауадаид. Куыстуат «Экоальянс» 2010 азы кӕронмӕ архайдта куыд регионалон оператор. Хъӕбӕрхауӕццӕгтӕ чи ласы, уыцы куыстуатӕй фӕхӕсджын 142 милуан сомы. Хъуыддаг равзӕрстой профилон уагдоны руаджы. 31 декабря 2010 азы 35 декабры республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майраны уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ куыстуатӕн статус снысан кодтой. Фыццӕгӕм январы 2002 азы кусын райдыдтам. Райсом ӕхсӕз сахатӕй фӕстӕмӕ хауӕццӕгтӕ горӕты уынгтӕй ласын райдайӕм. Министрады ног регионалон оператор равзарынмӕ бӕстонӕй бацыдысты. Специализированный экологический сервис. Спецэкосервисы фӕлтӕрддзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу, сӕрмагонд техникӕ сӕм фаг ис, сӕ куыст бӕстонӕй кӕнынц. Горӕты фснайынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Лӕггӕдты тыххӕй тариф та снысан кӕнынц республикӕйы тарифты службӕйы. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.